Toodete ja kategooriate järjekord e-poes. Nii kategooriate kui toodete järjekorra tegemiseks on vaja neile igale ühele sisestada järjekorra number. Seda saab teha konkreetselt iga kategooria või toote muutmise alt. Näiteks võtame konkreetse kategooria ja lähme tema muutmise režiimi. Siis näeme siin üleval on selline väli nagu järjekorra number JRK. Siia võib sisestada suvalise täisarvulise numbri. Üldjuhul on soovitav siia panna neid numbreid 10, 20, 30, mida suurem number, seda tahapoole lükatakse. Ei pea olema konkreetselt 1, 2, 3. Kirjutame siia näiteks, me saame võrdluseks vaadata teiste kategooriate numbrid. Sulgudes olevad numbrid näitavad, mis on konkreetsele kategooriale järjekorra numbriks märgitud. Kui me tahame näiteks antud kategooriat selle kolmanda kategooria järgi, siis peaksime panema sellest suurema ehk paneme siia näiteks 30 ning salvestame. Peale väikest värskendust on näha, et 6. kategooria liikus ära kõige lõppu. Kui kategooriatel ei ole määratud kategooria numbrit, siis nad kuvatakse automaatselt ettepoole. Täpselt sama on ka toodetega. Toodete järjekorra määrab täpselt samamoodi järjekorra number. Võtame näiteks konkreetse toote muutmise režiimi ja samamoodi saab siia määrata järjekorra numbri 10, 20, 30. Ja selles kategoorias olevate teiste toodete järjekorra numbritest saame ülevaate siin kõrval olevast rippmenüüst. Kui me soovime seda toode number 5 järgi panna, siis kirjutame siia 60 ning salvestame. Ja on näha, et meie praegu muudetud toode läks toode number 5 järgi.